Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, naitagtagainep ni Diana ni Ruben. Dagus met a nagtignay daytoy tapno sapulenna ti naud-uni. Nakapungtot manen ti inana gapu iti dayta nga inaramidna. Pinakitaan ni Lindon iti kuarta ni Doña Dolores, ket kasta unay ti gagarna a nakakita iti riniwriw a kuarta. Naibagana ken ni Lindon nga aramidenna ti amin a mangallukoy ken ni Diana tapno makasaritana ti balasang. Iti sabali a bangir, iti panagsarsarita da Lakay Ignas ken Gardo, kellaat nga adda ti naulan dagiti aso. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Adda ta ulan dagiti aso. Amangan no adda dumteng a sangaili. Tata Ignas, kumitaka iti tawa. Pasig a lallaki ti sumungad. Ha? Gardo, sapulem ni Alona. Kartingam! Apay, Tata Ignas? Dikan agdamag pay, Gardo. Sapulem ni Alona, ket saankayo nga agparparang kadagiti sumungad a lallaki. Ania? Agtignaykan, Gardo. Umadayokayon ken ni Alona. Agtungpalka iti ibagbagak. Wen, Tata. Asidegdan ditoy balay. Ania manen ti aramidenda ditoy? Nagaduda a sumungad. Nakagtengdan iti arubayan. Agalertoak laeng. Amangan no ania ti aramiden dagita a bandido. Lakay Ignas, ammok nga addaka dita balaymo. Rummuarka ket kasaritanakami. Ha? Ti pangulo dagiti bandido ti agsasao. Rummuarak, ngem agannadak. Saan a mapagtalkan dagita a tattao. Ania ti masapulyo kaniak, kabsat? Mabisinkami, Lakay Ignas. Mangisaganaka iti kanenmi. Ha? Naggapukami iti adayo a lugar. Isu a mawaw ken mabisinkami. Mabiit laeng ngarud ta mangisaganaak iti kanenyo. Mabiit laeng, Lakay Ignas. Apay kadi, kabsat? Mangpartika iti kalding ken manok. Isu ti ipasangom kadakami. Ania? Nasken nga adu ti ipasangom kadakami, Lakay Ignas. Makita met. Adukami. Ha? Imparabawna ti Armalite iti lamisaan. Ket impasangona kaniak ti pannakangiwat ti Armalite. Ammomon ti mapasamak kenka no dika agtungpal iti kayatmi. Kabsat. Malussok ti bangabangam no agkedkedka, Lakay Ignas. Wen, sige. Agtignayakon. Aramidekon ti ibagbagayo. Alona, pasig nga armado dagiti lallaki a dimmap-aw iti balayyo. Asino dagita? Dagiti awanan puso a bandido, Gardo. Mananggundaway dagita a tattao. Ania? Duan a gundaway ti idadap-awda ditoy lugarmi. Alaenda ti kayatda nga alaen. Alona, saan ngata nga agpeggad ni Tata Ignas? Awan ti rumbeng a pagdanagam, Gardo. Ammo ni Tatang ti ar-aramidenna. Kabisadonan ti garawda. Ania? Agtalinaedta laeng ditoy naglemmenganta. Apaman a malpas dagita a mangan, pumanawda metten. Kasta kadi? Wen, Gardo. Basta agpaliiwta laeng ditoy naglemmenganta. Urayenta a makapanaw dagita nga awanan bain. Nabsogkami, Lakay Ignas. Agyamankami iti panangpasangbaymo kadakami, wen. Awan aniamanna, kabsat. Kakadua! Mangtiliwkayo iti manok a balonentayo nga agdaliasan. Kabsat, mabiit laeng. Saan kadi pay nga umdas ti panangsang-ilik kadakayo? Pinartik ti maysa a kalding ken manokko. Pangngaasiyo, ta saanyon a tiliwen dagiti nabatbati pay a manokko. Lakay Ignas, dumawatkami laeng kadagiti tarakenmo. Saanmi nga ibusen. Ania? Saan la a dayta ti dawatenmi. Ikkannakami pay iti bagas ken nateng. Balonenmi nga agdaliasat. Kabsat. Nagtungpalka lattan iti kayatko. Nagkedkedka. Paltoganka. Sige. Alaenyo ti kayatyo, kabsat. Basta saandak a dangran. Nagtungpalka met la gayam, Lakay Ignas. Nagadu pay la a saom. Kakadua! Alaenyo amin dagiti mabalin toy a balonen. Darasenyo! Tata Ignas, apay nga impalubosyo nga alaenda ti bagasyo? Kasta met dagiti dadduma a bunga ti nateng. No diak aramiden dayta, sigurado a patayendak. Ania? Impalubosko nga alaenda dagiti dadduma pay a manokko. Nawayada a mangaramid iti dayta. Tatang. Ngem dikay madanagan. Nalaka laeng a masukatan dagiti inalada. Ti napateg, awan ti nadangran kadatayo. Tata Ignas. Ala, aramidenyon dagiti rumbeng nga aramidenyo. Nakapanawen dagiti bandido. Wen, Tata Ignas. Alaenyo amin dagiti nangananda, ket innawanyo metten. Tata Ignas, mabiit laeng. Gardo, dimon ayaban ni Tatang. Aramidenta lattan ti pangibabaonanna. Sabali ti nadlawko ken ni Tata Ignas. Kabayatan ti panagsaona. Adda la ketdin impenenna a gura iti barukongna, ngem dina la mayebkas. Gardo. Apay a kastoy ti riknak? Simumulagatak iti mapaspasamak. Ngem, apay nga awan ti naaramidak? Ha? Kayatko a lapdan itay dagiti bandido. Ngem awan ti naaramidak. Maawatak ti marikrikna ita ni Tata Ignas. Saan a rumbeng ti inaramidna. Gardo. Apay a diyo ipakaammo kadagiti maseknan ti mapaspasamak ditoy, Alona? Oh, Gardo, maammoamto ti amin no apay a saanmi nga ibagbaga kadagiti maseknan ti mapaspasamak. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Ulitek nga ibaga, Gardo. Maammoamto ti amin. Nakaussob met nga agbalbalsig ni Tata Ignas, Alona. Agurayka. Adda piglat iti bagina. Gapuanan dayta ti pannakapaltogna idi soldado pay laeng ni Tatang. Ania? Sabali laeng dagiti sugatna iti takiag. Ha? Gapuanan met ti pannakatagbatna. Ania? Sigun ken ni Tatang, natenneb iti adun a ranget. Saanen a kayat ni Tatang ti riribuk. Isu a nagdappatkami iti daytoy a lugar. Kasta gayam. Wen, Gardo. No salaysayak ti pasamak iti biag ni Tatang, kurang daytoy a kanito. Adun ti padas ni Tatang a diak kabaelan nga ilawlawag. Isu laeng ti makailawlawag iti amin. Alona. Nagdalan iti adu a pannubok ti pamiliak, Gardo. No mabalin, diak kayaten a lagipen. Ha? Alona? Apay nga agluaka metten? Dinak lattan ikaskaso, Gardo. Simked la ngamin iti isipko ti pannubok iti biagmi. Ha? Ania kadin daytoy nga ibagbagak? Kababain pay ketdin a maammoam ti pakasaritaan ti biagmi. Saan a rumbeng a maammoam, Gardo. Awan ti rumbeng a pagbainam kaniak, Alona. Siak ketdi ti rumbeng a mabain, a. Gapu iti panangtulongyo kaniak, nagsayaatkayo nga agama. Gardo. No saan a gapu kadakayo, amangan no... Annayko. Apay, Gardo? Kellat a simmakit ti ulok. Mabiit laeng. Mangalaak iti tumarem nga agas. Saanen. Kabaelak daytoy. Patiek nga agkalmanto met laeng inton madamdama. Celia, rimmuar kadin ni Diana iti siledna? Saan pay, Doña Dolores. Oh, kumusta ngatan ti anakko? Masakit kadi pay? Kua, nalabit a nagimbagen, Doña Dolores. Kasano ti pannakaammom a nagimbagen ti anakko? Itay naudi a panagsaritami, madlawko a mayaten ti riknana. Wen, kasta nga agpayso, Doña Dolores. Mapanak iti siledna, ta kasaritak ti anakko. No nasken nga itarayko iti ospital, aramidek. Agimbag laeng ni Diana. Doña Dolores. Ala, agsublikan idiay kusina. Aramidemon ti trabahom. Kumustan ti riknam, iha? Nasakit pay la ti bagik, Mama. Ania? Ngem, dikay madanagan. Kabaelak daytoy. Ay, ipanka laengen idiay ospital. Wenno saan, awagak laengen ti private doctor tayo, ta umay a dagus ditoy mansion. Saanen a masapul, Mama. Awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Siguradoka, iha? Wen, Mama. Kasapulak la siguro ti naan-anay nga inana. Diana, nalabit a naalam ti sakitmo idi sinapulmo ni Ruben. Imbagak metten kenka a sayang laeng ti orasmo a mangsapsapul iti awan kaes-eskanna a lalaki. Addaytakayo manen, Mama. Mabalin kadi? Saandakon a biangan maipapan iti dayta a banag. Ibagbagak laeng ti agpayso. Adu met ti lallaki dita nga aggusto la unay kenka. Mama. Maysa ditan ni Lindon. Awanen ti sapulem pay kenkuana, gapu ta adda aminen kenkuana ti galad ti maysa a baro. Nasingpet, mapagtalkan, baknang, ken kangrunan ti amin, nataer. Mama. No isu ti pakiasawaam, saanka nga agparikut pay. Maited amin kenka a kasapulam. Apay, Mama? Agrigrigattayo kadin? Ta apay nga ipilityo kaniak daydiay a Lindon? Dinak maawatan, iha. No idilig ti estadotayo iti kinabaknang ni Lindon, nababatayo laeng. Saantayo a maartapan ti kinabaknang ti pamiliana. Mama. Mabigbigbig iti kagimongan ti nagtaudan ti pamiliana. Saan laeng a ditoy lugartayo ti ayan ti kinabaknangda. Adda pay idiay ballasiw tao. Mama. Adda idiay Estados Unidos dagiti dadakkel ni Lindon. Agtagikuada iti dakkel a kompania idiay abroad. Tapno nalaka a maawatam ti kayatko a mapasamak, no ni Lindon ti pakiasawaam, saan la nga agdoble ti kinabaknangtayo, no di ket agtriple pay, iha. Nalaka met siguron nga awatem dayta, Diana. Agpanunotka. Iwaksimon iti isipmo daydiay a Ruben. Awan ti napintas a masakbayam iti daydiay a lalaki. Nagsaurka, Ruben. Pulos a dikan nagpakita kaniak. Agingga't kaano nga agurayak. Adda kadi pay namnama nga agkitata? Mangnamnamaak kadi pay iti panagsublim? Wenno saanen? Nagsakit daytoy nga inaramidmo. Pinangnamnamanak. Nagkarika a siak laeng ti babai nga ayatem iti agnanayon. Ngem sadino itan ti ayanmo? Ruben! Sadino ti ayanmo? Pangngaasim ta agpakitakan kaniak! Diana? Lindon? Ania ti ar-aramidem ditoy? Kasano nga ammom ti kaaddak ditoy? Imbaga ni Mamam nga immayka ditoy baybay. Isu a sinurotka. Ania? Nangngegko ti ipukpukkawmo. Agingga kadi ita, ket ni pay laeng Ruben ti sapsapulem? Lindon? Addaak ditoy, Diana. Napudno ti panagayatko kenka. No adda man saanmo a magustuan kaniak, nakasaganaak a mangbaliw. Ania ti kayat a sawen ti panagsannaaymo, Diana? Mabalin kadi, Lindon? Ikkannak pay iti wayawayak. Nariribuk pay la ti panunotko nga agingga ita. Talaga a mariribuk ti panunotmo no ni latta Ruben ti pampanunotem. No agtultuloy dayta nga ar-aramidem, amangan no madadael pay ti ulom. Ania? Masiguradom kadi nga agparang pay kenka ni Ruben? Lindon? Kumitaka iti taaw, Diana. Naglawa ti taaw, saan kadi? Saanmo a makita ti ungtona. Kayarigan dayta ti sasaadem ita. Saanmo a masirmata ti namnama nga agpakita pay kenka ni Ruben. Diana, dika pailuyos iti alimuteng nga impasagrap kenka daydiay a tao. Agamiriska. Kumusta ti panagsaritayo ken ni Diana idiay igid ti baybay, Lindon? Panagkuna ket adda nagbanagan ti panagsaritami. Maragsakanak a makaammo iti dayta, Lindon. Ipakitam a nasayaatka iti anakko tapno agtalek kenka. Kasta met ti inaramidko. Nakasaritak a naimbag ni Diana. Dika agdanag, Lindon. Siak ti makaammo ken ni Diana. Asawaem ti anakko. Doña Dolores, magagaranak la unayen iti dayta nga ibagbagam. Ngem, nakaamirisak. Saan a rumbeng nga apuraek ni Diana. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Lindon? Amin a banag, saan a maala iti dinudursok, no di ket maala iti nasayaat a saritaan. Ania ti planplanoen nga aramiden ni Lindon? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Isagani Yalong Bullieser ken iti met direksion ni Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.